Oke guys, selamat siang. Kali ini kita akan mukbang. Seperti biasa ini mau petis-petisan saja ya. Sini ada jantung pisang, ada buah pepaya, ada jambu batu, dan juga ini tibabal nih. Oke, langsung saja sebelum kita makan membacakan bismillah dulu. Baca doa dimulai. Nih, coba dulu itu tuh. Gimana? Mantap. Mantap. Panas-panas gini di tepi sawah. Enak sekali ya. Ini ada pepaya, kita coba. Mantap. Gimana deh? Mantap. Mantap. Tuh, lihat tuh. Kita coba yang ini ya. Ini ada kesed-kesednya ya. Kesed manis campur aduk. Mau coba ini. Di sini menunya sederhana karena tadi saya lupa bawa gula merah ya. Di sini saya hanya menggunakan kecap saja, sambal sama garam ya. Oke, kita coba nih pisang mentah ya, rasanya kayak gimana. Ini ada asal sekali ya. Kita coba yang ini lagi. Kita coba yang ini.
Mantap sekali. Nih guys. Wes. Mantap. Kita coba jambu batu. Kita lanjut makanin lagi guys.